All Dag op d'mannst eng Stonn Hausaufgaben. Dat war net einfach just Saache vu 5 Minutten oder eng Kéier eppes emol duerchliesen. An dobäi kommen jo och nach d'Prüfungen. Dat heescht zousätzlech Hausaufgabe plus Prüfungen, dat war Stress. Eng Situatioun, déi d'Aurore Rössler ganz gutt kennt. Si huet op Facebook eng Grupp gegrënnt a krut vill Réckmeldunge vu betraffenen Elteren. Mat all den Témoignagen, wou ech erakritt hunn, schwankt et tëschent annerhallef Stonn an 3 Stonnen. Wa mäi Kand am Dag näischt méi kann ophuelen, mëttwochs zum Beispill, wa laang Schoul ass, da gi se hin, da cutten se, da soen se, mir halen haut op mat den Hausaufgaben, muer de Moien erwächen ech dech éischter, da maache mer se fäerdeg. Et wiere Situatiounen, déi och d'Gesondheet vun de Kanner kéinten affektéieren, wéi si bei hirem Meedche gemierkt huet, mat Stressymptomer wéi Bauchwéi oder Kappwéi. Dowéinst wéilt si op d'Problematik opmierksam maachen. Am Kader vun dësem Reportage hu sech awer och Eltere bei eis gemellt, déi fäerten, dass duerch manner oder keng Hausaufgaben de schouleschen Niveau géing ofhuelen. Ma dorëms géing et der Aurore Rössler net goen. Ech sinn och dat Lescht, wat seet, et dierfe guer keng Hausaufgabe kommen, well et ass wichteg, dass d'Kanner weider gefördert ginn, justement wéint dem Lycée. Mee d'Mass ass wierklech e Riseproblem an ech denken, dass wat wierklech batter néideg ass, bon, dat ass eeben, dass de Programm mol eng Kéier iwwerkuckt gëtt an iwwerschafft gëtt, dat ass ganz kloer néideg, mee och, et muss op den Terrain gelauschtert ginn, souwuel den Enseignanten wéi och den Elteren.